Marmaris Turunç, Likya'nın büyüsü. Bir önceki şortlarda bahsettiğimiz Likya yolunun bir parçası olan Marmaris Turunç hattı aslında Karya yoluna bağlı. Burada Amos antik kentinden geçip Turunç, İçmeler ve Datça'ya kadar uzanan yürüyüş rotaları var. Likya yolunun ruhunu ve eski Likya-Karya bağlantısını Marmaris'te hissedebilirsin. 2000 yıllık Marmaris Amfiteyatrosu Likya uygarlığının izlerini taşıyor. Bir zamanlar gladyatör dövüşleri ve gösterilere ev sahipliği yaptı. Helenistik dönemde inşa edilen bu tiyatro Roma ve Bizans döneminde de kullanıldı. Turuncu'nun nefes kesen doğasıyla birleşen bu antik sahne bugün hala tarihli doğayı bir araya getiriyor.